yakni sheyake manglachini hanu norok nai tungko notice live tripura channel lo norok jotono saimano electioni jora khana salsase tongsio bwskangni roibaro hinkeno chongmari sengjak sinai phia lukurok norok sabono bodi nai obono tini norong thanio ani singmung tongnai sabono norok bodi nai BJP robo sao singno bodi di edisio singno sarkar khlaika hingke sing tipra saroni bagoi je tipra saroni kami amsai rogo lama swnamjakya tui manung yang tongmarok tei bibinno sujog subida man yang tongmarok aborok bebakno chung rinai tomungno tipra sarok o BJP rokno bodika hingke rangbo manai tei nini nok nukhung pun tok musuk bagan tagan bibinno nana rokom sujog subida scheme rogo rwjaknai hinui phia BJP rok saoino tongo rangchani takhoktai bokso tei babaisa digi TIPRA MOTHA rok hingke borong thanio rang kwrui mai kwrui pun bo kwrui tok bo kwrui tui bo kwrui current bo kwrui phia borong thanio hingke tamo singno bodi kha hingke o hano sing rokha khlainai TIPRA sarok 70-75 bosor satok jagai phaimani bonchito khlaijagai phaimani buini dopha bai tini thungjagai phaimani aboni yakni katinan bagoi thinangni bagoi kaham lama manani bagoi phia TIPRA MOTHA no bodi di nei yang TIPRA MOTHA ni joto kormi rokbo joto onjuma kotor kotor rokbo tini saoino tongo phia TIPRA MOTHA rong thani hingke rang kwrui mai bo kwrui pun tok bo riui manya bui hai rang bese bese bo riui maya phia borok saoino tongo phia ba TIPRA MOTHA no norok bodi di TIPRA MOTHA no bodia hingke o TIPRA sarongni ha o TIPRA sarongni chathai nungthai bebak hukumu mukumu rok komoroi thangbainai tobongno TIPRA MOTHA no bodika hingke phiaba bwskangni salo o TIPRA sarongni manthai soktai bebakno turuk turuk khe abono manani bwkhago thang sokoidai hinui phia TIPRA MOTHA ni bisingti khe amai kok tini lukorokno saoino tongo tei yang BJP rok khe singno bodi di sing norokno rang rwnai norokno nok rwnai pun rinai laptop rinai mobile rinai computer rinai amai hinibo tini saoino tongo heke rangchakni takhoktai bukso borok o kwnui bodoni bisingo je borok nono ano twiwi tini demand ni kongno sai tongmani nono rwnani hiniste sai tongmani BJP rokni je wansukmung je nono rinani hini sai tongmani abono wansugoi abono naharui de BJP no bodi nai na TIPRA MOTHA rok tini saoin tongo singno bodi di TIPRA sarokni thangai thanani bagoi TIPRA sarokni suk bwsa bwtui bebakno thangai thanani bagoi TIPRA MOTHA no bodi di nei TIPRA MOTHA rok tini saoino tongo phia o kokno khnawi de o kokno wansugui de TIPRA MOTHA no bodi nai lukura obono tini norong thani singmung tongnai na BJP no bodi kha hingke rang manai tok manai pun manai lama swnamjaya rok lama swnamjaknai
tৈma nungya tৈma nungnai obono hamjagui de norok bo dinai na je tipra motha rok samani bobishot ni bagui thinang ni bagui suk bosa boti rok ni bagui naharui tipra motha no bo didi ni samani o kok no wasugui de o kok no naharui de tipra motha no bo dinai hasteni lokorok norong thani ono o sungmung tongnai norok tৈma nungna bagui de BJP no bo dinai ba rang puisa manan bagui de lama swnamjakna bagui de bo dinai na tipra motha no bo dikha hingke bobishot ni bagui thinang ni bagui bwsaboti ni bagui kaham suk thai kaham thanan bagui de tipra motha no bo dinai bo jaga o rikha hingke o tipra sarok ni bagui kaham ngnai obono hasteni lukurok norong thani o tini sungmung tongnai tei wansungmung tongnai nijini thinangni bobishot naharui de bo dinani na o rang puisa don dulot mal mata bebak chathai nungthai no naharui de tini BJP no bo dinai hasteni lukurok norong thani no o sungmung yafarjak tini norok sabono bo dinai kana sasa tongkhe no bwskani roibaro hingke no bo dinani jora faisa paikha phiaba BJP rok tini saui no tongo sungno bo didi sungno bo dikha hingke lama swnamjakya lama swnamjaknai tui kwrui jaga tui rinai puntok tei bagan tagan bibinno rwjaknai sao phia tipra motha rok hingke sungno bo didi tipra sarokni thinang thangui thangnani bagui bwsabotui suk thai jotono o tipra hasteo tongui thangmanani bagui tipra motha rok no bo didi hinui phia tipra motha ni bisingtwi khe tini o kok sajagui tongo phiaba bo dina to jora to phai sopai tokha rangchani takhok tei bukso bono saboni kok no wansugui tini lukurok norok bo dinai tipra motha rok samani kok no wansugui de bo dinai tipra motha no na BJP rok samani kok no wansugui de norok bwskangni roibandi no bo dinai sabono bo dikha hingkai o tipra sarok bai kaham ngnai sabono bo dikha hingke tipra sarok rang puisa manai tৈma nungnai lama manai obono norong thani sungmung tei norong thani wansumung rangchani takhok tei bukso haike norok robibar ni salo norok wansugui norok bo dinani khaidi ang norok no phang no saui rikha BJP rok no naharui de bongni kok samono manani bagui de norok bo dinai na tipra motha rok samani o kok no wansugui de norok tipra motha no bo dinai abo lukurong thani norok ni motamot tomung no norok sabono bo dinai sabono bo dia sabono bisi norok choice khai sabono bisi hamjak tei sabono norok o ADC o sorkar tubuna musung norok ni bwkhani comment motamot swinani tapok di gasuk saui no tini kok no ang no muthaka jotono susto kaham kwrung tongbai jadi bwskangni roibani salo norok sakao mukhang khorang sui jotono jani vote kendro thaio thangui norok kaisa vote diui phainani ta korodi paithago jotono no haino hai tewaisa khulumung yapar